Dari rapat 76 anak asal Milana Patata berakitan 6 kilo 700 gram. Dari rapat 19 atas nama Jambu Alu berakitan 7 kilo 500 gram. Dari rapat 55 atas nama Kompor N berakitan 6 kilo 450 gram. Mohon perhatian, waktu 15 menit lagi. Hatong, kalau di Indo namanya hatong, gitu. Ada hatong namanya itu. Sekarang mah paling digelangin. Mata, jadi-jadian mata. Gandeng sampai kuningnya. Nyampe nih. Deket. Ini udah deket nih. Keluar tol tinggal Yang di pinggiran itu kan? Iya. Oh, di sini. Kapal Labuan 43 Sekolah Merah. Tanah 119 Eksadana Merah. Pawang Sain 49 Eksadana. Masih ada mau. Udah lama. Banyak di sini kan.
Cin buka dulu kali. Doni nekenin. Gamblang 100 sudah naik 72. 68 pagar banyu 21 anak abad 33 mm Jakarta Cuman kita kayak nariknya. Makanya tangannya juga beda sebelah kan. Karena sebelah narik mulu, Pak. Kayaknya tuh. Kayak nariknya Andre mah yakin dah. Ini kayaknya lumayan nih, tapi nggak tahu dah. Tadi yang pertama juga nariknya alot Iya. bener. Narik lah. Kita di jembatan 5 apa ini? Ya. Pakai kayu. Yang kebakaran satu semuanya satu RW. Kebakaran. Takut kailnya lepas doang ya. Gede ini. Yang urus campur mong, tak tangan lo kena. Ini kan mau nyobain ini kan mas-masan tuh lah. Mas-masan. Ntar aja yang lemparin. Siap. Ini aja yang lemparin. Udah ini. Ntar atau kali dulu. Dapat ikannya kebuang. Dapat ikannya. Dapat ikannya kebuang malah mau ngisi kebuang. Mana yang bikin Sore dulu. ah nggak ada chip lu. Baru chip gratis. Kecil ini mah. Gak usah diserok lagi. Pemanasan. Kagak. Enggak. Malu lu nimbangnya gitu. Ngapa dulu?
Biarin namanya juga ikan. Nanti kan enak kan tariknya. Jauh ya. Ya. Bang Kunci. Nanti nih lah, kamu lah. Kalau di iya. Belum juara ini. Ada ijazah besar naik dari 47, mohon disaksikan pengembangannya. Merah ya? Merah. Sama-sama seberatnya dari Pulau Saka Seberat. Dalam prajurit pelaksana kesempatan seberatnya ikan 5 kilo 500 seberat. Dalam prasarat 21 kesempatan beratnya ikan 5 kilo 850 seberat. Dalam prajurit 79 kesempatan balik gaya beratnya ikan 5 kilo 900 seberat. Dalam prajurit 22 kesempatan naik beratnya ikan 3 kilo 900 seberat. Dalam perahu 74 kesempatan master beratnya ikan 6 kilo 900 seberat.
Daratan 57 atas nama Rantau beratnya ikan 6 kilo 750 gram. Daratan 61 atas nama Marusul beratnya ikan 6 kilo 600 gram. Daratan 82 atas nama Kuda Master beratnya ikan 6 kilo 200 gram. Daratan 04 atas nama Master beratnya ikan 6 kilo 750 gram. Daratan 10 atas nama Nenggilis beratnya ikan 4 kilo 200 gram. Daratan 48 atas nama Saudara beratnya ikan 7 kilo 50 gram. Daratan 48 atas nama Nakawan beratnya ikan 6 kilo 850 gram. Dapat apa nih? Mulai nanya. Buang aja. Udah, udah. Apa
Dia lagi. Tenang, Cing. Masih banyak waktu. Kanan apa? Timbang aja. Timbang aja.
Nanjak ini mah. Aduh. Sementara berkait yang 7 kilo 300 Kalau kita bertujuh ke Semarang berkait yang 7 kilo 50 gram. Kalau kita berkata ke Semarang masker berkait yang 6 kilo 850 gram. Baru 02 Pesnama Putra Tunggal berkait yang 9 kilo 250 gram. Proses kausa. Baru sementara ikan sisilan kemudian Rasulullah Putra atas nama Putra Tunggal dapat 02 sementara untuk titik pertama serta ekstra ikan 8 kilo 700 atas nama adalah Bangga dapat 35 sementara untuk titik kedua ikan 8 kilo 650 gram serta ikan 8 kilo 550 gram atas nama Bangga. Kami dimainkan
Dari belakang 12 atas nama Grenada berangkat 7 kilo 103. Dari belakang 94 atas nama Grenada berangkat 7 kilo 53. Dari belakang 70 atas nama Felix berangkat 6 kilo 93. Dari belakang 113 atas nama Abah Daud berangkat 7 kilo 303. Dari belakang 10 atas nama Napoleon berangkat 6 kilo 603. Dari belakang 76 atas nama Patata berangkat 6 kilo 703. Dari belakang 19 atas nama Jambu Alut berangkat 7 kilo 503. Dari belakang 55 atas nama Kompor N berangkat 6 kilo 453. Mohon perhatian, waktu 15 menit lagi. Sepuluh menit aja nih Bandi. Hah? Udah santai aja.